neanche dopo, neanche. No, beh. Ma poi come prima mozione un 10-20 basta. Basta e avanza. Beh, sì, certo. Io ricordavo tranquillo, visto che, sì, ma visto che quando vegneva a bruciare la targa. 10-20, basta. Sì, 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 sì. It's just one of them days, isn't it? Sì, sì, quella anch'io. Però non serve aprirlo. Non serve aprirlo, lo faccio da io.